Film èmolaè kalabân nampèllaghi sèttong orèng lakè' sè anyama Henry. Makè la towa kèna' Henry rèya saorang pembunuh bayaran. Bân targeddhâ satèya rèya orèng soghi sè anyama Jabal. Henry rè kèna' mon ètong-bitong ampon matè'èn orèng sè bânnya'an 200 orèng. È bâkto Jabal maso' dâ' sèttong ruangan, Henry pun langsung matè'èn Jabal è dâlem ruangan jiyâ. Saamponna matè'èn kèna' Henry pun ajhâlân nang-tennang enga' orèng ta' andi' dhusa. Sè ternyata Henry entar dâ' sèttong loker bân ngala' pèssè bâjârânna kèna'. È kadhâggu' mayyidda Jabal èkobhurrin, bân è antarana orèng-orèng sè hadir neng pamakaman bâdâ duwâ' orèng detektif sè nyamana Alex bân David. Detektif rè kèna' èsèwa kaangghuy nyarè tao panyebab matèna Jabal sè tiba-tiba bân misterius. Alex bân David pun sepakat bahwa Jabal rèya kèng sengaja èpatè'èn. Alex pun langsung menginterogasi tanang kananna Jabal kèna' sè anyama Carlos. Dhâddhi Carlos rèya orèng kaparcajâ'ânna Jabal. Alex pun atanya, "Jabal rèya andi' moso apa enjâ'?" Carlos pun ajâwâb bahwa bânnya' pesaèng bisnissa Jabal sè lakar ngarep dâ' matèna Jabal. Karna Jabal rèya pebisnis palèng sukses è kottha rèya, dhâddhi bânnya' orèng sè ta' senneng bân terro maghâgghârâ Jabal. Bân dâri perbincangan jiyâ kèna' terungkap bahwa Jabal andi' sèttong ana' lakè' sè nyamana Charlie. È sisi laèn, bâdâ rèng binè' sè anyama Melody. Melody rè kèna' salalu èjâgâ bi' sèttong orèng lakè' sè nyamana Malcolm. Karna Malcolm rèya curiga, akhèrra Malcolm pun langsung ongghâ dâ' apartemenna Melody. Bân bhendher kèna', ternyata Melody buru dâri apartemen. Ternyata Melody ampon bâdâ neng daerah hutan salju. Melody pun langsung nyèwa jet ski, tapè sempet ètolak bân sè andi', karna tojjhuna Melody rèya cè' jhâuna. Melody pun langsung majâr dua kali lipat, akhèrra orèngnga pun setuju. È tengnga parjhâlânan, Melody ambu kaangghuy ngessè'è bensin bân tiba-tiba dâteng sèttong orèng lakè' sè matabâr penginapan. Tapè Melody cuek kèna' ta' èsambidin lekka. Karna cè' ngabbhudhâ, akhèrra Melody pun nabrak ka-bhungka'an. Melody mènta tolong, tapè sayang tadâ' orèng sakalè. Bân karna ta' nènga jhâlân, Melody pun akhèrra arangka' sampè' katemmon bi' sèttong orèng lakè'. Sè ternyata rèng lakè' jiyâ Henry kèna'. Henry pun ta' langsung nolongè. Henry ghi' ajhelling dâ' sakètarra, tako'-tako' ajiyâ jembhâghân dâri mosona. Saamponna èpastikan aman, Henry pun langsung nolongè Melody. Sèngkat carèta, saamponna Melody sadar, Henry langsung nambhâi dâ' lokana Melody. Kalabân ngastètè, Henry nyabut dâ' ranca'an ka-bhungka'an sè bâdâ è tanang bân pokangnga Melody. Karna ta' ngangghuy bius, Melody pun atowat karna sakè'. Saamponna nambhâi, Henry sempet kalowar bân abâli kalabân nyambi sèttong hèwan. Engko' ta' tao ghi' kèna' arèya hèwan apa, kèng intina kaangghuy parsadhiyâ'an kakanan. È sisi laèn, Alex bân David teppa'na manyelidiki berkas kèna' sapa tao bisa ollè petunjuk. Bân è kasempadhân ajiyâ kèna' David amit kaangghuy kalowar kottha karna bâdâ kasus sè kodhu ètanganè. Abâli dâ' Henry bân Melody. Henry nyoro Melody kèna' kaangghuy ajhâr-ajhâlân malè lekkas bârâs. Tapè Melody ta' ghellem karna lokana rèya ghi' pagghun sakè', sè akhèrra Henry pun kalowar roma. Sè ternyata Henry entar dâ' lokasina Melody sè kacelakaan, bân Henry pun nemmo ettassa Melody. È bâkto parjhâlânan molè, Henry pun heran kèna' arapa Melody mè' bisa nabrak, padahal è jhâlân rèya tadâ' pa-apa. È sisi laèn, karna arjhâng, Melody berusaha jâgâ dâri kasorra. Karna ghi' ta' bârâs, Melody pun malarat kèna' sè ngala' aèng sampè' akhèrra aèngnga pun dumpa. È tengnga parjhâlânan, Henry katemmon bi' serigala sè langsung buru ketika ngatèla' Henry makalowar tèmbak. È bâkto dâpa' è romana, Henry pun ngatèla' Melody ju'-toju' è bâbâ. Sambi ngala'aghi aèng ènom, Henry atanya arapa mè' bisa labu. Melody pun ajâwâb kana' bahwa è bâkto jiyâ tiba-tiba bâdâ hèwan, bân Melody pun bhânting setir sè akhèrra nabrak ka-bhungka'an. Seddhengngan Alex kèna' nemmo cateddhân telpon è antarana Carlos bân Malcolm sè coma 5 detik. Akhèrra Alex pun curiga dâ' Carlos. È kadhâgghung tiba-tiba bhâdhânna Melody panas kèna' sè ternyata ajiyâ marghâna kaju sè ghi' bâdâ sè ancep è tabu'eng. Akhèrra Henry pun langsung nambhâi. Henry nyoro Melody kaangghuy ngèkkè' kapas karna arèya bhâkal lebbi sakè' dâri sè bâri' rowa. È sisi laèn, ternyata Malcolm bâdâ neng lokasi hutan salju rèya kèna', bân atanya dâ' tokang rental jet ski, "Apakah kakè ngatèla orèng binè' rèya?" Tokang rental pun ajâwâb bahwa rèng binè' jiyâ nyèwa jet ski bân entar dâ' arah Pasifik. Abâli dâ' Melody sè la bârâs kèna' ta' dhemmam polè. Henry arabât dâ' Melody rèya cè' pèlèghâ kèna' ta' asèkot pembunuh bayaran sama sakalè. Bân akhèrra Melody bân Henry adâ-kandhâ è adâ'eng romana. Melody pun atanya arapa Henry mè' neng-enneng è tengnga hutan. Henry pun ajâwâb bahwa nyamanan è tengnga hutan karna tadâ' tatangghâ sè arasanan. Dhâddhi Henry bisa odi' lebbi tennang. Padahal Henry rèya kèng nyerrem dâri mosona kèna'. Karna Melody rèya la bârâs, Henry pun mempersilahkan Melody kaangghuy molè karna tako' èsarè bi' bapa'eng. La tobuk akandhâ è lowar, Henry bân Melody pun lanjut adâ-kandhâ è dâlem roma. Melody pun atanya tentang buku strategi perrang sè èkaandi' Henry, padahal satèya rèya bânnè jhâman perrang. Akhèrra Henry pun ajellassaghi bahwa ta' parlo bâdâ perrang kaangghuy ajhâr strategi perrang, karna sayaktèna orèng rèya salalu aperrang è dâlem odi'eng. Molaèn aperrang kalabân hawa nafso bân aperrang kalabân tatangghâ sè salalu iri bân dengki. Bân è bâkto malem kèna' Henry nambhâin lengnganna Melody sè ghi' ta' bârâs. Poko'eng kèna' Henry rèya cè' pratèna. Trying to choke you. Oh, yeah? You were never tempted? Sementara Malcolm kamaleman kèna' sè nyarè Melody, akhèrra Malcolm pun ambu neng sèttong pangenabhân. Karna kabâdâ'ân sè tè' cellebbhâ, akhèrra Malcolm messen tè anga. È sisi laèn, Alex entar dâ' mantan binèna Jabal bân anya-tanya tentang Jabal kèna'. Tapè amarghâ mantan binèna rèya andi' panyakèt ngalolè, akhèrra Alex pun ta' bisa ngaollè informasi sè bânnya'. Tapè Alex ollè sèttong informasi penting bahwa Jabal rèya andi' sèttong ana' binè'. Padahal sataona Alex, Jabal rèya coma andi' sèttong ana' bân ajiyâ bânnè binè', tapè lakè' sè nyamana Charlie. Abâli dâ' Melody kèna', Melody teppa'a ngajhâli' Henry ju'-toju' è lowar. Melody pun langsung ngala' pistol è dâlem ettassa. Bân Melody pun langsung arakit pistolla. Ternyata kèna' Melody arencana'aghi kaangghuy matè'èn Henry. Padahal marè èrabâdin, tapè arapa satèya mè' pas matèna. Kalabân ajhâlân on-laonan, Melody entar dâ' Henry. Ketika ètèmbak, ternyata ajiyâ bânnè Henry kèna', bân tiba-tiba Henry bâdâ è budina Melody. Melody pun langsung diinterogasi kèna'. È dinna' Melody pun ngako bahwa dâri awal Melody rèya tao bahwa Henry sè matè'èn bapa'eng, karna èbâlâi bân Carlos, bân Carlos kèya sè nyoro Melody kaangghuy matè'èn Henry. Henry pun bingung bân atanya tentang Charlie, ana' lakè'eng Jabal, sè ternyata Charlie jiyâ adalah Melody. Sèngkat carèta, è bâkto malem Henry pun ngako kèya kèna' bahwa sè nyèwa Henry kaangghuy matè'èn Jabal adalah Carlos. Henry èsèwa kaangghuy matè'èn Jabal bân ana'eng sè anyama Charlie, tapè ternyata Charlie jiyâ adalah Melody. Dhâddhi kèna' Carlos ampon arencana'aghi arèya kabbhi sopajâ bisa menguasai artana Jabal. È sisi laèn, Carlos ètelpon bi' Alex, tapè ta' toman èangka'. Akhèrra Alex pun sajân curiga dâ' Carlos. Teddhângan Malcolm teppa' ngatanya dâ' petugas penginapan, toman ngatèla' rèng binè' rèya apa enjâ'. Akhèrra petugas jiyâ ajâwâb bahwa pernah ngatèla', tapè ta' tao entar kamma, karna ketika ètanya'aghi ta' ajâwâb sama sakalè. Tiba-tiba Malcolm ollè pesan misterius sè ternyata ajiyâ dâri Alex sè nge-hack HP-na Malcolm, bân akhèrra Alex pun tao posisina Malcolm. Malcolm pun alanjuttaghi kaangghuy nyarè Melody, sedhengan Alex langsung mangkat kèya kèna'. Ta' loppa Alex pun nelpon David. Sèngkat carèta, Malcolm ampon tao posisina Melody, tapè Henry pun langsung sadar bahwa bâdâ orèng sè nyèndhemmèn. Akhèrra aksi cèng-kocèngan pun terjadi. Sampè' akhèrra Malcolm pun tèwas kèna. È kadhâggu'na Melody ngatèla' Henry negghu' todhi' sè beddhâk dârâ, akhèrra Melody pun panik bân langsung buru. Padahal Henry ta' anèyat matèna Melody. Kaangghuy ko'-nako'èn Melody sè buru, Henry pun nèmba'aghi pistolla dâ' attas sè ternyata ajiyâ èkèdhing Alex bân David. Alex bân David pun langsung entar dâ' asal sowara tèmba'an jiyâ. Akhèr kèna Melody pun èkollè bi' Henry. Henry pun langsung nèmbak dâ' arah Melody. Tapè ternyata Henry nèmbak dâ' serigala sè bâdâ è budina Melody. Amarghâ ngatèla' posisina Henry sè akadhiyâ nèmba'a Melody, Alex bân David pun langsung nèmbak Henry sampè' akhèrra Henry pun matè kèna. È akhèr film, romana Henry pun èghâlèdhâ bi' polisi. Tapè sayang ta' èjellassaghi dâ' remma nasibbhâ Carlos, tapè sè pastè Carlos gagal kaangghuy menguasai artana Jabal, bân film pun tamat. Pesan moral sè bisa èkaollè dâri film rèya kèna bahwa jhâ' ajhelling manossa, jhâ' anilai manossa dâri masa laluna, meskipun masa laluna jiyâ korang bhâghus. Tapè mon la tobhât kèna, sebagai manossa kita kodhu bisa narèma. Akadhiyâ carètana Sayyidina Umar. Sabellunna dhâddhi sahabat sè semma' dâ' Kanjeng Nabi, Sayyidina Umar rèya pernah matèna Kanjeng Nabi kèna, bahkan bâji' dâ' Kanjeng Nabi bân bâji' dâ' aghâma Islam. Tapè saamponna atobhât, Sayyidina Umar dhâddhi sahabat sè semma' dâ' Kanjeng Nabi, sè semma' dâ' Pangèran kèna. Dhâddhi jhâ' ajhellingan manossa dâri masa laluna. Akhirul kalam kèna engko' Ca' Alex, summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jhâ' kaloppaèn subscribe, kedhu.